ootus. Jaa, kindlasti, et selles mõttes väike ootusärevus on endal ka sees, et kuna Legion siin on täiendust juurde saanud ja kogemust. Kohtumises Tallinna Legionile sisse see pall kerib ja sealt kerib ta välja ka. Ja nii aga Paidel võimalik siit omakorda rünnakud üles võtta ja hästi saab minna, et Riisa Lubega, ega siin nüüd väga palju enam kedagi ees peale, Pavel Londaku ei ole Lubega ja paneb sisse selle esimese palli ja kuidagi nii ootamatu värav oli see austus, et ei jõudnud isegi emotsioon üles kruvida. Jaa, absoluutselt, et oli ju saanud selles mõttes ju Legion ikkagi nagu mängu niipidi sisse, et ju alustas palliga ja söötis ja said nurgalöögi ja nurgalöögi järgne olukord, see palli kaotus just tegelikult Mitrevi ebakõla seal keskväljal, see duel, kus lahtsid. Siin pikalt, jah. Sa palli liigutasid. Nii Lubega tõenäoliselt vast joob ja nüüd on jällegi täiesti avatud koridor seal. Ja Riisa Lubega versus Pavel on, oi, annab siit sööd edasi, Christopher Piit 2-0 ja... Nii lihtsalt see käib ja see on põhimõtteliselt koopia sellest, mis juhtus ka mängu teise minutil. Jah, absoluutselt. Nagu sa ütlesid, nii lihtne see ongi. Et küll korraks nagu tundus, et siin otsustavaks saabki ja saigi tegelikult võitlus Paide kastis, mida ei suutnud nagu Legion tagasi võita ja kohe sööte ette ja Edissa Lubega seal ennetas... 50 meetrit peaks nii sulu seisus pihikult öeldes, aga jah, paremale poole jõuab Karl Möölile välja, kas Mööl paneb ühega peale? Paneb peale, aga Londak toob ära see. Ja Mööl selle palliga kiiresti nopib tagasi. Lubega natuke tugevalt nüüd Möölile, aga jõuab Karl Mööl selle palli. Londak tuli juba, tegi paar sammu välja, aga nägi, et ei saa enam palli. Legioni kaitseliinist päris välja astuma ja kohe oli äärest minemas seal uus pall. Mosinkovi jalaküljes nüüd pall paremaga tuleb sisse. On seal kastis mehi küll, aga esiteks on... Et ütleme ikka ambitsioon ja ma ei mäleta, kellega seal esimeses voorus mängiti. See ambitsioon on ka... Oi, ja nüüd on Lubegal 3-0. Ja see tuli nüüd nii ootamatult ja nüüd näeme siis seda vana head Aafrika hüpet ka. Lubegal kaks väravad täna ja hooaja kaheksas. Jah, et siin jällegi Legioni keskaitse Artjunin siin olukorras eksis ja anti see pall lihtsalt ära tagasi sööt ja Artjunin arvestas valesti ja Lubega. Hästi Lubega selle enda ette lükkab seal kõigepealt veel, siis see nõtke diagonaaliga mööda ja opa. Ja kohe esimene puude teine puude, kes võtab seda palli ja üks vaatab, teine vaatab ja sealt Lubega suits selle palli ära vahelt täpselt, aga nüüd Legion võib olla sellest momentist midagi välja võlub. Ja tuleb ka, aga noh, ei tule. Need asjad ei õnnestunud nii hästi, kui nad oleks võinud. Jah, ja siin see teine poolek ikkagi selles mõttes sisu on vaja näidata Legionil, et kui siit ikkagi tahetakse, ütleme, et mitte nüüd märk tänasest mängust maad jäi küll ka kaugeks, aga tundus, et löök oli päris selline tugev, et oleks võinud isegi asja saada, kui poleks blokeeritud, selle käsi oli siin ja ongi penalti. Ongi penalti, nii et Tallinna Legioni jaoks lähevad asjad aina hullemaks. Täpselt nii ja Frolov näitas oma kogemust ja kavalust, et läks nagu äärest läbi, vasaku peal oli pall ees ja... Ja noor mees seda penaltit siis annab. Christopher Piht. Loodu! Ja rangistab posti hoopis Christopher Pihti. Ja salistel seda energiat Jakub. Piht. Lubega leuab pall, Lubega jalg. Vasakuga saab löögilega. Ja oli hästi tehtud. Kas on või juba saamas 30? Suusesti võidu Lubega, aga ei suutud seda palli kaubelile edasi anda. Lov. Paremat äärt pidi. Üritatakse nüüd. Ander Võtt valge saab ka panna peale. Oi, see oleks... No nii, see kline. Äkki siit kaugel. Oi, juba oli. On 85. Läks Ugandas. Jäkitaks inglise keelt ka, nii et... No nüüd! Ja nüüd on Legioni mängu võimalus, aga... Nii, mängu viimane võimalus, kui üldse kohtunik veel laseb. Mis laseb selle olukorra veel ära? Nii on ja see läheb lõpuks sinna tartaani peale. Nii et... Me ei saaks öelda, et me nägime täna nüüd maailma, võitame siis hooaja mängu, aga... Aga me nägime vähemalt väravaid, me nägime kolme...